punta si Pitama. Lihat panggabian, lihat parhorasa diburu bahwa bere, do ile bere. Asal mape. Ala si kok ulota, nama buat tuan ulota tamado hita. Manlas ni roha, iman nama jalo pamasu-masua. Pardo masamiteo, ya nakota, doh barometa. Asal mape tamado hita. Nalaho, mamohol, ya nakota. Patulas ni rohanta di barometa. Lo sumarangata yang para siloli, boru bere-bere te. Mulai tema. Doh paromet nami. Benda mengamusin obat tu siapa? Sarunda Rono kami di jauh-jauh muna pergelingan muna iman ilaho makubasi do makraputi sarunda udah nih raja jiwa emper janani soal nang dulu kamu udah hamil kini nalau sudah bertolong nami Tuhanmu alai Tuhanmu janani molo tu roh yang hamil tu alu muna molo tu orang tanah marsomba andon aboi masa kami sering terderoa pero nami Tuhanmu las maro hari raja Gak memang baru. molo tu orang tu anda perantin lain nami do sih Tuhan nami na boi hubaw ni nami dapat mantok sama nerong na matuai asasara mantok sila pau di buat sila pagado tuh orang perantin na boi hubaw ni nami nak sudah lah kamu jangan bikin apa Gak baru kami. jadi asal mohon kami tak sama musik tadi jadi kamu kan musik kami dia orang kami dia orang marsomba tuaru pendula ulah kami ay bagus kami yang kamula namanya dari kami yang ke atas kaso-kaso dari benda namanya kami gondang siboru bawas baik
soro kita soro lagi nggak pakai kaso nasi aja kaso sih jadi tuh sorry be na boy kaya sa nabi tanahon nami nang natus na butong huli na ulo tanong soro may laho sila ko nami to hamo kahulungan nami anjat mga hinatan ng ulay boy lang kulay na nang tanong nami sino nang kamapangan namin ito oras naman ang kapatid namin ay Gak ada baru kali. sorry nga sa namin Naboy, upang tayo maulate na doon namin tuhangunan tapi buti na ito ang telegasori na upang tatay ko ang hulunan. Tabinta. Molo kami sa pula suhut mandok tuhangunan kahaan namin. Do ang kabapa namin, do ang giduli namin. Sa ikiyak ma, ni pasu-pasu Tuhan dito sa doon ang kagabi ng nulan. Asa do patupunta ang kadang ko si Ganupari. Molo kami ang para sulit sa pula suhut. Tumula tegodang do, si dohonon namin. Dihita ka pinapuraput ka si Bituama. Molo tukang ka hatamula ito na buta patupamit sa puna suhud. Amat tadi batamat tong namanggohi pasbasuna. Asa dohonon namin sonatan istua-tua. Titin natin at bago na marhat to bantok ni kata di Robian. Oras sumahami. Hahaki doli muna na magjakon. Dia kapapenang muna. Tugabi na bantok di hamuna ko. Hahaki doli namin na mga les. Sino buti ma? Puna suhud. Buru namin. Doho imburu bere do ibebere. Amang buru sisa adalah si roha do hita disudi yang kaulon tadi bahasa sadar yon poso roha nabi yang kamang baru ikor apa mani kopi do hita dia kasih nasi roha tai ikor apa mangkalo do hita sejarah jadi ulah-ulah ta contoh bentar kalau kamu dan ulah ta sebelum sosiko amang baru congoni masih roha nabi dohon yang kang didoli nabi sidok boti mah para sidoli kami masih bolopan pas atau dia kasih nasi roha nabi tinahoy na tiyo binatu paduhatan. Bendamang ma, si tiyo jalan padumang tuwa hasatan. Nung araw ni Raja di hula-hula namin, kami be Raja di Pamuron na. Nang Roma kami, manomunomu Raja di hula-hula namin. Bendamang majolo, gondang panomunomu ni. Dinang magkano pa mas-masuan pag namasay kayo. Ima borunami, dohot berenami. Daksoni na patong napaupo. Daksoni patong. Marboro di sa luna, marikiro berenami yun. Isod nung narohami. Pabuhay sa dyan rohanami doon, nas rohanami. Dilota, di ba sa sadaryon? Anani. Upang iluhamin matohamu para musin namin. Asa nilo na dua-dua siya juru bula-bula. Siya juru bula-bapa. Marbula do nauni. Marbula do narigan. Pedang ang majamang kundang bula-bula. Adik dia menerawang kada orang lebih dia kapanganak kanami di kanoktor nami alami asa taba marsopaham itu lantai batas itu sadai sok-sok ni mana nak kamatara yang data sorry pada beda memang kotak sampai sampai kamu makin siapa di sini. Dia ada dua-dua, si torok di kanan na, si torok di ranting na.
ngaripun manoh puluna pasama mata dihita sa luna orang di hula-hula torok hata torok langita urut ta berenta songoni manong raja hula-hula ta baik tamang abang asal dia to kami. Dakulit managatuis. Tungido pe kama barua kana baruna boy. Hubo kami talo pasal kami Tuhanu. Asa dohono pasal nilok niya tua. Asa pirma tutupok kibaw pasalungan. Pirma to di saluna. Pacaro mga toporas pirma mo kami. Tujulan niya ron. Julu pacarian dohon pasamutan. Matutulog. Tapi baca hona satu tulang kami titau. Jadi somoni madiho itu mulai yo 7 luano soto marpisah-pisah marguli-guli di beko si Raja Luanida arong dosa na memang terkurtik neng babuka serupu sidik daw alay neng ilosupu alay mulai sesadaryo padarina durin terlungobi na di pinopar ni seluhuna na pinopos nito ni marga sidik daw di so kalau kami sesira dulu terlumbu bima saksi nomor 2 mendokor soto ngarong di kamu margoli-goli dan kahula-hula kalau betul tiba jauh dan kapar-kapar kalau hukurang kami senai bawa nang kamu nanti marani Tuhan tujuan dari boy dia sadauta di dosi durhata perhide-hide di ulang munau di nama jalan masuk-masuk perserpeo ima pahupun kami bawa dopok pun kami boru tujuan dari asa pasiko madirin Jala parikas malakam terlumbu bima dia kaulau ni margasi Raja Uluan. Tapi jalan itu hubung kami do naking boras 1000 boras sepernito di moro tumotik peso manarita badamu manang manarita topi tujulan nyayong so ni dok ni laju tua merbau taduk merbubu goli-goli otik sibut butong otik kodang sibutong-butong otik sepernito di Asih barohana tutusong nilok nina judua sa firma pok ibaru-baru persalong firma tapi muna koronami foto nami sa lukna luju-luju ma dihamu to kejulan naron ng pangamuan so manima siya kami tulang ni si Dauro marga si Tigdaw si Dobodi Baik tulang tayo katap namin ang lijur hamo ngolo beto nang hut lastrohan namin ka tulang dia ka marbuha bayan mau dia ka na urang anggiat ma marito ulot taon dia kawo di roha
saya turing gasna terlumobi di hamuna tulang nami stidau dia kampung nami selalu satu tulang pawaba nung luja baka tulang rose nudung muda sebut apa sogit mau patulo ni hami pergel muna sen hami pe kamu lihat nami masuk besikan papai namuda marhite parbuibir asa dohon nami masuk ada di situ tua asa pirma poki baul pasalonga pirma hami pergel mu mengaton poros birtoni jujur marang ka pangomuan nami masuk itu tua asa bagor nomor halto dulu nomor rubian horas kami pergi lemu nama jalo horas spirituali saya merteba di sinadonga mandi ulo dami sikka di nama ngalea selalu katulang inong lujak katulang namion roro along roma kami raja di pamoro muna dalam marsopa turo jenderai bolo petung tanga marsopa karaja nami las maroha muna ada lima parmusik nami di roma kami marsopa raja di ulo nami baik damang ma godang sopai asa titin mana tinova ay kudan pada sopuna moro tung sohoni pe dalam sopana Tuhan kama magohi pasipasona batu tu kami ba akamang maruang kana podo molo mangarahudin na ikodo mangkahari anaya dok songodon didok akara tulang mono nakalinga kaupung mono ngatudor na markestai ngategangin na jadi manang nasongon dia pe dia kaketegangan ini dor di nomor pesta ini saya dengar. Dia mau perenami, pampunami, maju mahmud tujuh. Kalau tu penon, kalau perenami atau perunami ada berpuluh hari. Uni baru hanya kamang perunami serumna. ya betul lah kami Asa binidak tua, asa binulak menda sayur panjang, baik orang minek kesia tahu juga. Baik tamang macam entena sedayang kantong. Jangan
por nami ating sa parataon godak sa panapujian ino penaboy tolak ko nami hami hula-hula kung sa luhuna asa nonon nami ba sa kanila ina tua-tua asa titina-tina pa men na ay gore ka siguna ating sa sadia naboy upasat namin tupar ka naman namin kok katangamat taliwata manggoy na kapas masuna baik dalam memaksudkan dengan pada umat Tuhan tadi. Sebelum kami mengajar anak pasukan siap terus kemudian tidak kosongan. Selalu kami itu. Juga jenis 500. Atau disroha ada sepakat tadi jalan no untuk kita begini ada tuh tulisan dari so andia na lahide so kasi bilo-bilo kasi 500 law dalam tulang karalindan jadi so kanila orang-orami bihasa nila bagaimana Serenai gule-gule. Pataruh kami pada potong suku kami asal pesan kami seluruhnya angkaran dasar Dides Nirwana Bendana. Lasi tuturuhan nami nawajalo na pinasahamuna saya si matuturuhan itu saya cip na itu sira tongki na itu gula nalaho kalakon ni dainangon kami mengerti yang matok tu amat karibata asa tokto di keluarga Tuhan angka sarikati tujulan ngaron marpungarani di tonga-tongani aka hutata do di marga tungsongan ibe aka muartio na buat terpasatangi aka mau raja ni sarika nami dan nama make hurit kami raja nami tung hidup yang buat terpatu pahami asal orang nami masa dunia tuh bayi siti masih gompa kolang-kolang pangarauna tungsongan ibe muartio na buat terpasatangi tong mawat karibata namanggohi yang kapaso-pasona Salam mamang
seperti Kion Raja yang baru di bagasan Hai Pason Yohani Roh pada potong kamura Tubuh anak kamura nama sangat berjuang Soksomoninan Hamupe Raja yang baru nami di bagasan Hai Pason Dong Lasmiro udah potong kami Raja yang baru disoncong tong Nohami saluhuna peparan yang punami si Raja yang baton baru bere Rabdo halang kasulunno uduran namin ang bukok kami Tarlunggobi ma doon sa luna Raja ni hula-hula namin Mulai siya hula-hula na poso sa ato na madua Moro gusto mo nipe Dalam namin harap namin papuntok kamu Lasa parawan ni Badaguna Lasa parawan ito di muna Dihamura Raja ni ang buro namin Oke Raja ni ang buro Alam ni baga sa partitiyon Alam humereng kami do Anong ipatupahamuna Songong musik Songong na makalason di ulang las dirohan na senaryon na kung majutin pinihami asa udaro hami tutor nami lawan na bentuk kamu raja yang baru nami mau nanti ba dihamu raja yang baru nami so kanima anang dihamu permusik nami disuruh tutor hami saluhuna hula-hula di raja yang baru nami peparan yang punami si raja yang baru baru bere rakdo dua Pamulai di Huria Tarlumoni pa Raja ni ula-ula namin Nang roh kami matapokton Sa loob na Raja ni ang moro di baga sa tikot Alapan hitiwan ulang asbirohan di baga sa tadaryon Asa idot nagpagtua Marmula din na tonggawi Marmula din na nalikan Asa bayan na amang pagusip na ini Gondang mula-mula ini Oke, naik pasok pahami tomata dibatasi tulisan di bagian jangan persentai hari tomata raja doa inata solidara dia adong nahurang lebih dia kepada dokter kami baik maju amang kondang sombong silas niruhan namin, dalam ditanyang namin, Raja yang baru namin, barbur hite, barbukir nahuwag kami. Oke, abang bagus namin, baik bangun dan lihat langsung sumpah pasal kami barbukir itu Raja yang baru namin.
Sinua kami Tuhamu madapotok kamu raja yang baru nami mono oti sesedia pe nabuoi upasahan kami harbuepir dan lamak kulit kami raja yang baru hidup pe nabu terpatu pahami anggiat ma tujuan narion tetap saya manumpak mamat tadi bata boy patukon nami dope umbal kesadon pasaton sabu Tuhamu na raja yang baru nami so pasangapok kamura nabu pasata mi raja yang baru asa dohonok masongon tua firma tong harato pini tongi harato tubu horos padi hamu ton di badigi jala firma ton di batu asa sistem main nasiopa golang-golang pangarauna odi susadia nabu terpasang kami raja yang baru songon harpu pir amat tadi batama namang goki pasur-pasur saat solu saat tinogo tubotean pasang kami harbu pir Tuhamu raja yang baru nabi nileng mahita mangulu sa rumah atau saat tinagabiya ope pasang kami matu hula-hula nami marga si mamora songo pasanton harbu pir Jomtuna yang diho ibe be biso gabe sira kasdo ina berusaha untuk tersedia rohani ketolongmu doa tulang kasih kami karena hadis kamu mata kamu mengguri doa dari semua rohani di sonma tulangmu doa tulangmu pasahanto berbunyi tapi sekarang masih masuk sehingga wajib semua siapa bukan semua semua persigot di berbunyi di naibon yang lutin tulang munakani sehingga maju ramai tahu rumah tangga yang jauh angka sedih loko yang kena sebelum puasa dan nahulin namin atas nami sehingga mah karena itu firma hoki bau-bau masalah oh di sesedia atas nama nomor kantor itu berbunyi saya jujur rumah atau nama atau dia guna apa kamu so di mana atau berbunyi kami nak tulang tidak dari kami nama jalur pasal-pasal tersebut di masa kami hula-hula muna dia kami roti Israel bukan ni hula-hula ni raja ni hula-hula amang raja nami dak kabaran nasi rohanami bariye do hoto dinami di laut kesadarion ima di pesta pamasu-masuon ni anak nami do parumen nami helamuna durumuna di bawah kamu do amang akka barita na uli barita na rimdan nalah tugar-tugar ni dinami itepehamu de bedo ho perbuai nani hutin akan tulang kami mangolopur raja ni hula-hula gabi perbuai si berditot di mai di hami saluhuna terlumui ma di anak dohok parumen nami ya tersungo tu siamang dohon nami raja ni hula sa bagok mana harto takas nyagata duruya horas mahami saluhut terlumui hilamuna dohok parumen nami mazdalo perbuai ni gabi si berditot di napinasamu asirohani tuhaka saya jabai ma di hamuna sinarongon hadumaon hadisuho di raja ni hula-hula nami nama ngale batu tu alani memang raja ni hula-hula ya be raja nang baru ala ho boto hami do raja ni hula-hula saluhu na do raja ni hula-hula ta bulungnya papaga na dapat pika pasu hula-hula na basa na burjo masuk alani amang rikot di hami pasu-pasu nai berhidi asanggi ritar songo do barang digalet yo masongo matani mual sahapa supa-supa di pasahat wata hora sida saluna roro hami marsoba mang tujulur muna tung kalau soba tangan marsoba pe doho ait nagi udah mau pasahat kai beras marwah di raja nomor lakana uli hami manop raja ni hula-hula nami doho hula-hula ni hula-hula nami kakas mabeda mang musi sopa